Iqumrhu elilawula ukusebenza kwe-DA lazisa izolo ukuba uphando olunzulu luza kumiselwa emva kokuvela kwezi zityholo. uMadikizela uxelela iphepha elikhuphele ingxelo ukuba uyavuma ukuba wenze impazamo ngokungachazi ukuba ezo zifundo zesidanga se-BCom akakazigqibi. Ukwathe uxwaye namaphepha eziqinisekiso zezifundo zobugcisa bonxibelelwano i-Information Technology. uMadikizela inkokheli ye-DA ephondweni ekwangumphathiswa wezothutho. I have asked that this be investigated, and in doing so I have suspended Minister Madikizela for 14 days in order to give him the space, and in the interests of fairness we need to enable a process to take place, but I do make sure that the citizens of this province know that I take this very seriously. I take integrity very seriously. Wonyulelwa kwikhabhinethi yokuqala yephondo ngowayenkulumbuso ngelo xesha uHelen Zille. uZille uthi zangaqinisekisa ubunyani baloo mabango esidanga kuba yayingeyiyo nenye yeemfuneko kweso sithuba. I was certainly not aware that there was any discrepancy in Mr. Madikizela's CV when I appointed him to the cabinet, but I also wish to say that having a degree was not a requirement to be appointed to the cabinet. I-ANC kwipalamente yephondo lentshona koloni ikwamkela ukuqunyanyiswa kukaMadikizela kodwa besithi hayi ngezo ntsuku zili-14 ezimisiweyo. Bathi imelwe ukuba ibe ikomiti yepalamente ejongene nokuziphatha kwamalungu emayiqala iphande. uMadikizela ngomnye wabathathu abagaqela isikhundla sokuba ngusodolophu wesixeko seKapa kulonyulo loomasipala esijonge kulo. Thandiswa Mawu, SABC eKapa.